Усӑллӑ та интереслӗ. Ҫак кунсенче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем Андриян Николаев ячӗпе хисепленсе тӑракан кану паркӗнче ачасемпе пӗрле хусканусем тума тухрӗҫ, ҫул-йӗр правилисене вӗрентрӗҫ. Малалла Шалти ӗҫсен министерстви ӳкернӗ сюжетра. Кашни ир зарядка тумалла. Йывӑрах мар хусканусем вӑранса ҫитме тата ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусене йӗрке хуралҫисем ҫулленех ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Унта ачасемпе пӗрле ашшӗ-амӑшӗ те хастар хутшӑнать. Физкультура тума эпӗ аннепе килтӗм. Эпӗ капла та зарядка тӑваттӑмччӗ. Халӗ вара кашни кун тума пуҫлатӑп. Кинологи службин центрӗнче тӑрӑшакансем йытта алла мӗнле вӗрентмеллине каласа пачӗҫ. Гром ятлӑ ҫӑмламас чӗрчун та ачасене курса савӑннипе хӑй мӗн тума пӗлнине кӑтартса пама васкарӗ. Шӑпӑрлансем вара чӗрчунта полици ӗҫченӗсем ҫинчен ӳкернӗ киносериалти Мухтар йытта аса илчӗҫ. Малалла ачасем алӑ пӳрнин йӗрӗпе саккуна пӑсакансене мӗнле тупнине пӗлчӗҫ. Ҫул-йӗр правилисене те яланах асра тытмалла. Автомашина ҫӳрекен ҫул ҫине чупса тухма юрамасть. Каҫӑ умӗнче ҫулӑн икӗ енне пӑхнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ каҫма юрать, мӗншӗн тесен автомашина чарӑнса ӗлкӗреймесен те пултарать.